mis ühendab politseiniku, kes teeb trahvi, arsti, kes väljastab tõendi, mille alusel patsient saab haigushüvitist, koolidirektorit, kes allkirjastab lõputunnistust, ametniku, kes otsustab toetuste üle ja ministrit, kes otsustab anda riigieelarvest toetuse vabaühendusele, mille juhatusse ta kuulub. Õige vastus on, nad on kõik ametisikud korruptsioonivastase seaduse mõttes. Teises loengus räägimegi, kes on ametisik ja kuidas teda ära tunda. Ametisik on see, kes teeb teistele siduvaid otsuseid või toiminguid või osaleb nendes. See tähendab, et tal on ametiseisund. Ametisiku tunneb ära selle järgi, et tal on võim sisuliselt otsustada või otsust suunata. Korruptsioonivastases seaduses puudub loetelu, kes tingimata on ametisik. Aga ametiseisundi definitsioonist saab tuletada, et minister, kohtunik, prokurör, politseinik, kantsler, ametiasutuse juht, linnapea, vallavanem, riigikogu ja omavalitsuse volikogu liige, ministeeriumi ja omavalitsuse ametnik on peaaegu alati ametiisik. Nendel on juba seadusest või asutuse töökorraldusest tulenev õigus ja kohustus teha avaliku ülesande täitmiseks teistele siduvaid otsuseid. Üldjuhul on ametnik avaliku võimu teostaja ning on seetõttu ametiisik. Teenistussuhte ja tööandja juriidiline vorm ega töötasu saamine ei ole ametisiku puhul määravad. Määrav on hoopis see, et kasutatakse avalike vahendeid. Näiteks on ametisikuks sihtasutuse ekspertkomisjoni liige, kes hindab toetuse taotlusi, ent oma töö eest tasu ei saa, aga kelle otsusest sõltub toetuse maksmine. Ametisik võib olla näiteks vabakutseline, kes täidab avaliku ülesannet. Mõiste hõlmab otsuse tegemises või toimingus osalemist, näiteks kollegiaalse otsuse puhul ja selle sisulist suunamist. Kui töötaja ei kuulu küll ametliku hankekomissioni, aga sisuliselt määrab hanketingimusi, siis on ta ametiisik. Tehniline abistamine seevastu ei ole ametiisiku tunnus. Selle all mõistetakse näiteks dikteerimise peale dokumendi koostamist, protokollimist, kirjade väljastamist, aga ka arve väljamaksmist ja isegi kinnitamist juba fikseeritud lepingu alusel. Ka arst ja õpetaja võivad teatud juhtudel olla ametisikud, näiteks kui nad annavad välja tõendeid ja teevad muid teistele siduvaid otsuseid, millega reeglina kaasnevad hüved, olgu selleks siis raha, tunnistus, pääsülikooli või muud sellist. Näiteks arst, kes annab välja tõendi, mille alusel määratakse töövõimetuspension või haigushüvitis, ja õpetaja, kes kirjutab alla tunnistusele, mille alusel antakse stipendiumi. Ravides ja õpetades ei ole arst ja õpetaja ametisikud. Loomaaia direktor on ametisik, aga loomaaias ekskursiooni tegev töötaja ei ole ametisik. Temast saab ametisik siis, kui ta osaleb riigihankekomissionis, mis otsustab, millist sööta loomadele tellitakse. Niisamuti on ametisikuks minister, kes annab toetust vabaühendusele, mille juhatuse liige ta on. Yeah.